Ya Rasulullah, badir bil ijabah was-sarair. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وكل في النار. وبالسند المتصل إلى المحدث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري قال: باب قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Ya kan? Ini bab pada menyatakan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran, "قوا أنفسكم," wahai orang mukmin, wahai orang mukmin, "قوا أنفسكم," pelihara olehmu akan diri kamu, pelihara akan diri kamu. Melihara diri itu daripada siksaan-siksaan Allah, siksa di dunia, siksa di akhirat. Jadi kita memelihara diri hukumnya wajib. Lalu atas akibatnya kita berbahaya, kita jangan, ya. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Jadi artinya orang-orang tu sebenarnya berpikir, "Apabila aku nang kaya ini, cagarnya berbahaya." Nah, قوا أنفسكم, jauhi diri. Ya kah? قوا أنفسكم tu daripada siksa. Siksa itu dua, di dunia ada, di akhirat ada. Ya. Kaya itu tuh. Jadi, قوا أنفسكم احفظوها. Hanya pelihara akan diri. Mapa melihara? Supaya jangan disiksa di dunia, jangan disiksa di akhirat, atau supaya di dunia aman, selamat, di akhirat aman, selamat. Jadi mapa? بترك المعاصي, dengan menjauhi segala maksiat. وفعل الطاعات, nang kedua menggawi segala ibadat. Pertama, meninggalkan maksiat itu pertama, tak? Maksiat itu dulu, hanyar mengerja ibadat. وأهليكم, ataf kepada كم tadi. أنفسكم وأهليكم. Kepada أنفسكم. Artinya pelihara jua ahli. Ahli bini, anak buah, ya kan? Pelihara jua. Nah, hukumnya wajib jua ini, ya kan? Melihara. Jadi kita tuh matinya mun bisi bini, bisi anak tuh nah, mun cagar inya berbahaya di dunia atau berbahaya, kita peliharakan. Anak kita misalnya, kada tapi kuat lagi hati, bisa tak tapi bisa jua, jangan ditukarakan sepeda. Kalau kita tukarakan sepeda, berdosa tuh. Kenapa? Inya rabah kena, inya terlanggar motor kena, inya merujuk urang kena, belum bisa lagi. Kan قوا أنفسكم وأهليكم jua itu. Jadi berdosa kita tuh. Ya kan? Jadi jaga, mun atasnya berbahaya, jangan. Hah? Rumah parak setrek besar, jaga anak buah, pasang regol di hadapannya, kunci supaya anak jangan menyubarang. Kena kalau pina terkendak itu motor kah apakah kendaraan-kendaraan. Itu قوا أنفسكم وأهليكم, dijagaakan. Kan tadi siksa di dunia, siksa. Nah, itu jadi jangan kita nukar-nukarakan barang itu mun watas inya napa. Ya kah? Nah, itu jadi kita berdosa itu, watas inya berbahaya berdosa. Kalau ya kesayangan lawan anak, tukarakan ai. Inya kada bisa beapa-apa lagi. Ini beloknya kaya mapa, di sini kaya mapa, kan kada tahu lagi, ditukarakan sudah sepeda, kada anak harus nito. Urang tuhanya berdosa, kada anak itu, urang belum baliknya tahu ah. Iya, karena yang tuhanya nini nang menjagaakan. وأهليكم بأن تأخذوهم بما تأخذون به أنفسكم. Artinya nang kaya mapa kita tadi mengarja lawan diri kita, kaya itu jua lawan bini dan anak buah. Paham lah tak? Nah, itu meliharakan. نارا, daripada neraka, daripada siksa ternyata, ya kan? Neraka daripada apa? Neraka. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن نافع عن عبد الله قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول، فالإمام راع وهو مسؤول، والرجل راع على أهله وهو مسؤول، والمرأة راعية على بيت زوجها وهي مسؤولة، والعبد راع على مال سيده وهو مسؤول، ألا فكلكم راع وكلكم مسؤول. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "كلكم راع," semua kamu راع, memelihara atau disuruh memelihara. كلكم راع, semunyaan kamu itu disuruh memelihara, atau semunyaan kamu itu أمين, artinya diandaki amanah. Kullukum ra'in, kullukum hafidhun, disuruh memelihara. Kullukum ra'in, kullukum aminun, diandaki amanah. Tiap-tiap kamu diandaki amanah, diandaki tugas. Wa kullukum mas'ulun, dan semua kamu akan ditanya masalah amanah tadi. Cagar ditakuni. Fal imamu, maka bermula raja atau istilah sekarang pemerintah, pejabat. Ra'in, itu diberi amanah. Wa huwa mas'ulun, dan ia akan ditanya bagaimana maurus rakyatnya. Adilkah, zalimkah? Membahagiaakankah, menyakitikah? Itu samunyaan cagarnya ditakuni tu. Warrajulu ra'in ala ahlihi. Laki diberi amanah atas maharagu ahlinya, bininya. Kenapa urang maharagu bini? Menyuruh bini supaya mengerjai maksiat dan memberi nafkah nang halal, terutama tiga bab nang fardu ain, yaitu aqaid nang 50, nang wajib lawan Tuhan 20, nang mustahil 20, nang harus satu. Hah? Itu nang lawan rasul-rasul pulang ampat, nang wajib ampat, nang mustahil satu, nang harus sembilan, tambah 41, 50 lawan dalilnya. Laki ampun tugas itu tak melajari bini. Jadi si bini ini polos, kada bisi ilmu, laki nang melajari. Lakinya sanggup, alim artinya. Anak polos daripada ilmu, abahnya nang melajari. Paham lah? Jadi pertama menyuruh beribadat, kedua menangati maksiat. Itu urang bisi bini, bisi anak. Nang katiga menafkahi nang halal, nang kaampat melajari. Kalau melajari ini kawa jadi badalakan. Badalakan lawan tuan guru, nah lajari bini ulun, lajari anak ulun, nang tiga macam paknya tadi. Iih, jar guru, nah yang selamat kita, guru nitu am pulang tak nang menanggung jawabnya. Di sekolahan tu nah. Di sekolahan kan kita melajari urang, di sekolahan tu anak urang dilajari nih. Aturannya kan abahnya kalau melajari nitu tak. Lantaran abahnya ni kada sanggup, serahkan lawan guru. Guru itu nang ditakuni kena kaya apa nya maurus anak urang tu. Ini kisah kada bagajih nih dulu. Apalagi digaji oleh abahnya sebulan sekian, itu maginnya. Mun sudah dibari urang kada taurusi anak urang lah. Sampai anak urang sekolah setahun kada tahu aqaid nang 50 tu. Hah? Parukunan kada tahu. Nah, itu parukunan tu istinja, mandi, baudu, sumbahyang. Rukun ngarannya itu puasa. Itu abah tu malajari ta lamunnya anak. Laki malajari lamunnya bini. Guru malajari lamunnya jadi guru tu dah. Dua pak sudah. Nang katiga urusan tasawuf, kebersihan hati. Jangan ria, jangan ujub, jangan hiri, jangan takabur. Itu tak nang ampat macam tu nang kepalanya, tapi itu nang lain-lainnya termasuknya jangan bahil. Iya kita dilajari itu tak si bini laki melajarinya, si anak abah. Mun diserahkan lawan guru, katalunya guru lajariakan nah bini ulun nah. Nah, ulun kada kawa melajari itu, ulun asik bacari aja ke situ kemari, ke Jawa, ke situ kemari mencariakan duit nang halal kada. Bini ulun lawan anak ulun pian aja lah gantinya nah, ih jar guru. Nah, iya am sudah tak. Iya sudah tak, lamun jar guru unda sibuk jua, bini unda gin unda kada urusi jua. Nah, tapaksa kita nang eta. Tapaksa kita, nya kan nang wajibnya kita kalo. Guru tadi badal banar ai. Lamun mintu pang saurang malajari kada, disuruh balajar lawan guru inya kada, diamanahakan lawan guru kada, macam apa nih? Mati kena iya nang yang tanganga matinya tah. Ditakuni urang kena kaya apa nya maurus bini, kenapa maurus anak? Jadi banyaklah manusia jar masuk neraka sebab bininya. Jaka kada babini surga, lantaran babini neraka. Kanapa kada taurus? Banyak manusia masuk neraka karena anak. Jaka kada bisi anak masuk surga, karena bisi anak lalu masuk neraka. Kanapa kada taurus? Bini ja hanyar lawan anak, apalagi nang lain pulang. Bisi sasuruhan beberapa puluh ikung sasuruhan bisi. Kada talajari, kada tanapakahi nang halal, pas dibawanya ke neraka berataan. Jadi kada nyaman-nyaman urang bisi tanggungan nih. Mana mencariakan nang halal, mana mendidik nang kaya ini nah. Nah, jadi lamun guru tadi hakun malajari, bukan ngarannya larang kada. Guru tu larang kada. Larang tak? Ya kalo? Jadi jar guru, unda melajari anak ulun nang penting, melajari bini ulun nang penting. Bini itu bini nyawa, anak anak nyawa. Kita masing-masing aja, nah iya mendata. Atau gurunya minta, ayo jua guru silakan, mari bini nyawa unda melajari, mari anak nyawa unda melajari. Biar aja anak unda lawan bini undanya kada unda lajari. Karena bini unda anak unda kada gaji. Nyawa gaji unda kalau unda melajari anaknya bini. Nah, guru ahli gaji itu ngarannya. Mbah sorang wajib melajari bini sorang anak, anak urang bini urang dilajari, bini sorang anak sorang kada dilajari. Sebab melajari bini urang anak sorang nya kada gaji. Mun anak urang bini urang tu abahnya gaji, lakinya gaji, mbahnya sorang. Itu ngarannya ittabi'u man laysa yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Nah ini tah, jadi hati-hati. Lamun kitanya pang nang kada bisa jua nang. Nang 50 itikat nitu kada bisa, nang perukunan kada bisa, si laki nih. Nang sekalian artinya apa tadi, nang ujub ya semua tu balum tahu kanapa jadi babini. Sorang aja dulu nah kada tentu masuk surga, apalagi babini pulang. Nah, jadi pikiran kita tu sekarang ini hendaklah dibagi. Banyaki urusan selamat di akhirat. Jangan nang kaya ini kan, wahini sudah dunia rami. Jadi pikiran kita tu kan banyak ke dunia aja. Ini pikirakan keselamatan di akhirat nih pulang, pikirakan untuk kita dan bini dan anak. Ya Rasulullah, badir bil ijabah wassarair.